vun dësem Deel. Ähm. Ok, mir kucken wéi do d'Bild ass. Jetzt stéiert mech dat. Ech brauch dringend besseren Internet. Sou, probéiere mer mol eng Kéier. Ok, de rouden. Hei sinn direkt gestuerwen. Ech hätt do misste fir d'éischt eppes verschiben. Sou, an elo? Okay, do gesäit et net grad. Oh, et ass Feier. Ah, ech gleef net, dass ech einfach sou kann duerch. Ah, sou. Okay. Also den Rayman Legends wat ech hei spillen, mee dat ass och schonn eng Zäitchen hier wou ech dat gratis rofgelueden hunn. Oh, e Geheimgang. Wou geet dann hei hin? Uh. Okay. Muss ich mat L1 an R1 1 2 Okay. So. Ich loosse mech lo mol falen. Ouni datt ech gepickt ginn. So, einmal so. Okay. Nee. Ech mengen, mir loossen de Geheimgang sinn, well das een, zwéi hunn ech lo keng Nerven dofir. Ah, lo geet et erëm. Jo, Eisberg, bass erëm do. Mol kucke fir wéi laang. Ah, souwisou, iergendwann wäert ech besseren Internet hunn. Dat läit dorunner och, datt ech kee sou gudden Internet hunn. An da kënnt dat mol ab und zu vir. Dowéinst maachen ech och net sou oft Livestreams. Ech maan éier, ech huelen éier d'Videoen op an da schneiden ech se mam Computer. An do kréien ech éischtens mol eng besser Qualitéit. Ah, scho rëm gepickt. Ech kann einfach net oppassen. Okay, lo wäert ech stierwen. Dat ass jo kloer. Ja, wou si mer stoe bliw? Wéi ech beim Gespréich éier de Stream hei ofgekackt ass. Du hues den éischten an zweeten Deel gespillt. Weess du, wat fir en Deel ass dat heite wat ech spillen? Weess du dat net zoufälleg? Jo, et stëmmt, mee ab und zu een Livestream ze maan ass jo och nice, mee keng Ahnung, also du kenns deen Deel hei guer net. Jo, ech giff, ech giff am léifsten bal all Dag e Livestream maan. Ass och manner opwendeg wéi e Video ze schneiden, wéi ech bis lo gemeet hunn. An et mécht mir och einfach méi Spaass mat den, mat den, mat mengen Abonnenten oder Leit déi vu bausse kommen direkt live ze interagéieren. Ah, mee et wäert net méi sou laang dauern. Dann ass och fir mech besseren Internet méiglech. So, hei muss ech viru man. Nee. Hei muss ee wierklech op Zack sinn hei. Du selwer, hues de iwwerhaapt eng Playstation 4, Iceberg? Oh freck. Oh freck, ech hu bëssen Angscht. Oh, do ass e Monster. Ah! Cool. Wat fir eng Spiller spills du scho méi? Ech meng, du has et gesot, mee et ass scho esou laang hier, wou mir mateneen diskutéiert hunn. Wat fir eng Spiller spills du sou? Oh nee. Ech gi sou nervös hei. Ech hoffen ech hunn et gläich gepackt. Ah, déi brennend Aarm. Oh, dat do gëtt knapp. Ech hoffen, ech packen dat. So krass. Ah, lo sinn ech verbrannt. Fortnite, Black Ops 4, FIFA, Fallout 76, also Online-Spiller meeschtens. Bei mir ass et och normalerweis esou. Also FIFA spillen ech, äh, Black Ops 4 hunn ech och. Fortnite, jo, do stierwen ech ëmmer. Also ech hunn, ganz éierlech, ech iwwerdreiwen net, ech hunn nach ni e Kill do fäerdeg bruet. Ech hu scho puer mol gespillt, alleng, och mat Frënn. Wann s wëlls kënne mer jo eens mol eng kleng FIFA matenee maachen. Nee, scho rëm, scho rëm. Moment am FIFA do sinn ech jo, spillen ech jo an engem Online-Turnéier mat, wou ech och géint anerer spillen. Nee, ech hunn einfach keng Gedold. Oh, Fortnite, Fortnite ass och am Moment bal onspillbar. Wéi onspillbar? Wéi mengs de dat? Si vill Pro-Gamer dran oder? Oder ze vill Bugs? Okay. Wat muss ich machen? So, an R2. Ah, et ass dee Béise rëm. Jo, kann ee man. Hu mir eis iwwerhaapt elo online Idees ausgetauscht? Ech mengen net, net datt ech wéisst. Äh, mäin PSN-Numm ass Virus 217 44. Natierlech, lo sinn ech rëm dout. Ech schreiwen dir dat lo gläich am Chat, wann ech dat heiten duerch hunn. Da kënne mer mol ab und zu vläit eng FIFA man. Jo, also, jo kann ee man. Okay, dat hunn ech geduecht. Jo, Spiller sinn extrem gutt ginn, dat ass krass. Jo, esou gesinn hunn ech et och. Natierlech ginn et Leit, déi déi schwieren op déi klassesch Spiller oder op d'Playstation 1, déi schwiere wierklech drop. Mee an Wierklechkeet, am Reellen, ginn d'Spiller ëmmer méi gäil, méi besser. Mee natierlech ass et och sou, dass ech och gär gären ab und zu klassesch Spiller spillen. Ech weess net, ob s dat kenns. Ähm, den, den aller, alleréischte Mario fir op den Nintendo NES. Dat, ech hunn dat schonn esou oft duerchgespillt an ech zocken dat ëmmer nach ab und zu. Okay, lo muss ech mech hei, waart mol, agewaart. Wat maan ech falsch? Komm, probéier mal eng Kéier. Vläit éier ech bäiz. Nee, ech muss eppes dogéint man. Ah, elo verstinn ech. Elo ass et spéit. Déi Konsol hat ech ni. Jo, du bass wahrscheinlech méi jonk nach. Ech hunn der 33. Dat hunn ech domols mat 6 Joer gespillt, Super Mario Bros. 1 fir op den Nintendo NES. Dat ass déi véiereckeg Nintendo mat deene véiereckege Controllern. Mat eng, an de Controller huet esou ausgesinn, lénks war dee, dee schwaarze, déi schwaarz Steierkräiz, an der Mëtt déi kleng Knäppcher. Also mat Select Start an dann riets zwee rout Knäppcher. Ech kréien et einfach net hin, vergiess et. Üben mol hei éi mer dohi kommen. Okay, probéieren mol eng Kéier. Ja, ech hunn hikrut! Sou, elo hunn ech et hin. Ah, elo ass d'Bild rëm verschwonn. Dat nervt. Ah, elo sinn ech souwisou gestuerwen. Ah jo stëmmt, mäi Cousin huet nach sou eng doheem. Majo ech schreiwen elo meng mäin Online ID, mech nervt dat dass ëmmer d'Bild verschwënnt. A vläit herno wa mäi Meedchen am Bett ass, well dat ass am gaangen Minecraft spillen, vläit geet da besser. Vläit hei ass mäin Online ID. Oder PSN, also esou wéi ech op der Playstation heeschen, Virus 217 44, adds de mech einfach, ech beenden de Livestream, mäin Internet ass einfach ze schwaach, wann dann nach 3 Leit gläichzäiteg am Internet sinn, da gëtt den Internet jo nach méi schwaach, well ech hu gemierkt, wa ech meeschtens nach méi spéit owes streamen, wou bal kee Mënsch méi op ass, da geet et besser. Style Z97, ok, do gesinn ech jo dass du nach méi jonk bass, 21 Joer hues du wahrscheinlech wanns de 97 gebuer bass. Ok, ma ech wäert dech elo direkt adden. Ech beenden elo dee Livestream fir d'éischt. Jo, an en plus, gell, wat witzeg ass, ech war eng Kéier op d'Post gaang fir ze schwätzen, ob et do wierklech keng Léisung fënnt, an do huet deen dat nogekuckt, eis Leitung, an deen huet, selbst deen, deen op der Post geschafft huet, deen huet gesot, ech hunn nach ni esou ee schlechten Internet gesinn, dat wier fir d'éischt. Jo, op eiser Strooss, do sinn anscheinend nach déi al Kupferdrohter oder Kabele, keng Ahnung. Do huet sech nach kee begannt drop. Ah, 6 Deeg hues de Gebuertsdag, cool. Ma wéi gesot, ech, ech beenden elo de Livestream. Wéi gesot, dat mam Bild, dat nervt mech esou krass. Wann dir de Video gefall huet, giff mir. Hey, do ass nach een dee schreift, hey XD, what the fuck, I don't know this language, ah I speak Luxembourgish. Jo, mee Colmar, weess komm, Colmar ass jo keng sou onbekannt Uertschaft. Ech verstinn dat net, dass op eiser Strooss ëmmer nach net de Glasfaser do ass. Jo komm, d'Leit beschwéieren sech schonn. Dass kee Bild drop ass. Ok, deen een seet, hie versteet déi Sprooch net. Creepy Banditas. Ja. Ja majo, dann héiert een sech. Ech beenden de Livestream, well dat huet kee Wäert mam Bild. Ech gesinn schon hei trotz 4 Zuschauer, deet mer leed fir déi. Vläit méi spéit. iwwerdroen ech. Ok, da maacht et gutt, allez, ciao.